Bwkha yogo, nugo. Bwkha yogo. Ang tamo khaisi nanglo. Yago bo rang puisa kwrwi bo bwrwi ba. Haino kisa kisa bata rok bai se chai choli tongna ma ba. O khe bata bo hamya 2 mas ni. Maya. Goirani swkang na khe maya. Tabukni jorao kwbang kuk nukmani wngkha Tiprasa kwrwi nok nukhungo siniya nukya bemarrok manjakmani. Rang morokni jorao manwi khwnwi paina se jwngjal. Aboni bisingo nogo sak hamya wngkha hwnkhe bithi birai paichina sudu se jwngjal. Aboni bisingo akos kotor kotorrok to haino phaio. Obo haino achomsa akos kotor manjagwi tabuk sak hamya thongrok kwlaijak. Patimung Lephanga RD block bai khopjak amchaio Sambhuram Panchayat Malapoti kamini takhuk Jacob Debbarma sal kisa swkang twi drum sago kwlaima bai sak deraui thangkha. Obo hai jora hamyao buma buphasong sak nairwibo sak nairwnani bagwi rang ri chukjakliya. Haini bagwino Tiprasa kha kuar lukurokno chubachu sankha. O jora hamyao bono chubakhebo kisa hamnai. Obo haino kha komung narwgwi lukurok thanibo chubachu sankha. Sal bwswk romwi nini sajla himwi maya wng tong? Bahai khe tamo wng? Ani bwsla himwi maya wngma hwnkhe je o jaga chalai nwnglai wngmani dino sonibar bar khaido hwnkhe oko tarik hwnkhe 29 tarik. Hwnkhe o din simi ang bo nogo kwrwi bazaro thangjak. Hwnkhe bini nanono kwlangwi thangkha ang. Hwnkhe bini nano bo bwrwichwk borok aswk saimaya. Hwnkhe bono borok aswk borok ba okra borok phano chwraino nai tongmana ba. Hwnkhe aboni twi khe bo yang twi nahana hin naharkha hwnkhe bongni twi drum bo oro berajak phu. Hwnkhe bo ah jagao kaui de na kwlaikha, tamo khe kwlaikha abo ang bo saimaya bwla. Hwnkhe olo se ang bazarni haiwi sai mano nogo phaiphuru ta. Hwnkhe amtwi amtwi gothona wngwi se kwlai tongkha hinwi sao. Hwnkhe yakung baithakha hinwi sao. Ama ta ani bwkrajwk. Tamo no yakung baithangwi tamo GB sak ham nok rogo twlangjakya? Tamo khainai rang puisa bo kwrwi hwnkhe. Wngkui maya ang bo bwrwi borok. Tangwi maya chwrai tongo ani maktham bwrwi mangnwi bo khe chwla okra ta. Hwnkhe o chwrai no nainai kwrwi, o bagwi ang bwrwi borok kas tang maya, o bagwi rang puisa kwrwi nai maya wng tongkha ta bono doctor o. Hwnkhe oboni bagwi niko nugwi tongphano nukya hai khe ma tongkha ta, tamo khainai sa rang puisa kwrwini bagwi ba. Hwnkhe bupha bo aswk ahai agini kahai samung tangya, mane tango manphuru mano, manphuru tango, maya phuru bo tangya hai tong tongo ta. Obo hai khe nasigwi ma tongo bwslano. O noni kamini mung rok le tamo? O parani da, Malapati. Malapati na? Lukurokno tamo sana muchung? Tamo kwchana muchung? Lukurokno bo tei tamo sana tong, ang le kwrwi borok ba, tamo khainai rang puisa kwrwi. Tei ani bwsa bo maktham, ang bo samung tangwi maya, tamo bagwi rang puisa kwrwi bagwi chwraino nai maya, doctor nuk phano nukya hai khe ma tongo. Aboni bagwi ang lukurokno kisa kobo horo ta. Rang puisani bagwi chubai mano, obo hai khe ang. Khoksa khoknwi phano. Khoksa khoknwi phano je mamani ta. Sak ham naina bagwi. Ani bwsano doctor phunuknani bagwi kisa phano manthung hinwi nai kobo horo ta ang. Emne nini bwsa khe kok rok do man? Agi o hwnkhe ko tam sanai, 5-6 mas ni oro hwnkhe bo manwi tongo do, kaka ma babu manwi tongo. Hwnkhe bo atkaisa lumkha, lumbui nai lengkha. Lengpha man simi se bo atkaisa tangwi bo kok maya hai wng thang ta, mane kok paya wng thang ta. Omo hai wng thang, aphuru simi kai, aphuru bangtwi no rang puisa kwrwi nai maya. Doctor rogo, mane haino uja rok simi je yago tongmani rang bai naiwi mwtai rok atai rok nai rikha. Hwnkhe rang puisa kwrwini bagwi no doctor rogo bo kaham khe phunugwi maya. Hwnkhe amtwi wng thang ta ani bwsala. Nini mung? Nomita Debbarma. Nini chwraini mung? Bini da. Nini chwraini mung? O, Alia Debbarma. Nini chwraini mung? Jacob Debbarma. Bo bolongni bising kwlai bo? Lephunga. Lephunga RD block ni bising kwlaio. Ponchayat boro nongni? Ponchayat, uko. Somram bela, Lemusora. Somram na? Nono kamini mung? Malapati. Malapati. Nini chwraini mung khe Jacob Debbarma. Jacob Debbarma. Bwkha yogo, nugo. Bwkha yogo. Ang tamo khaisi nanglo. Yago bo rang puisa kwrwi bo bwrwi ba. Haino kisa kisa bata rok bai se chai choli tongna ma ba. O khe bata bo hamya 2 mas ni. Maya. Goirani swkang na khe maya. Emne GB sak ham rok nok rogo twtlang jakha bo sori Hoitoba bini saka o drum kwlaiwi ma yagulo. Twlang se maya kho, twlang maya rang kwrwi a yago. Nugwi kamang tongo ang. Nugwi kamang tongo ang. O, ani o busuk ang kamang tongo. Ang le bini nano ba, ang bai sak bai tongma ba, ang bai mang se hinkai. Nugo, khairogo. Tam khaina sa. Bwkha phathina naio ani. O surungni, o sungni bagwi. A cherai kaham se, abere khapor mui dol dol bai tongo. Ang bai ni thuo, ang bai ni chao, ang bai ni tongo. Tabo je mwtwng mama sa ang bai thuliya. Himwi maya. O buini gari rok nugo kai bo, ai makhugwi nairok jago. Cherai ba naina mung jago. O bolong bolong, o busu rok tei miya oro makhugwi thango tukuna bagwi. Aswk satung. Tini bai sal bwswk kakha bo jeta drum bini saka o kalaimani theke? Mo ba 2 sapta ni bising tongkha le. Mas kaisa tamno kana nai tongkha. Rang puisa kwrwi khe nokni o kami rogo rang rok kisa misa khangwi phano sak ham nai ma ham. Hako nugwi tongbaio samno le sana ba rwnai se kwrwi hwnkhe. Lukurokno tamo kwcharo muchung tabuk. Khoksa khoknwi jate sini Tiprasa mai gwnang rok. Chubana bagwi. Baba, nwng to ani sajlani soman. Tei kisa wngkha hwnkhe ang abo duro phano talangwi auto bhara rok sim phano le ang GB rok phano phunukna muchungo ta. Rang se kwrwi wngkha ang le tamo khe phunuknai bo bono. Noni Pabo paiya ang bono khiui rwo orono. Ai khikor suna bo se kosto khe ma su bo ma chong. Noni o kamini mung? Malapati para. Malapati para na? Cheraini mung? Cheraini mung Jacob Debbarma. Jacob Debbarma. Jacob. Jacob. Jacob.